Questo treno, se lo perdi non lo prendi. Ma dint' a stu quartiere tutto pericchioso e fermi, tengo a roba in macchina pericchiosa, non so che tenere niente però, niente, allora lei che si sa accatta tutto cose, signora, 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 ah, ah, vigili urbani, signora, Per favore, c'ho una cosa per una donna chic, non mi borsa interessa chic, niente, per il cortesia, buzzellino chic. Per cortesia, un po' di 5 euro. educazione, sta al telefono il mio amore, mamma mia. Signora, signorina. Un venditore ambulante che mi gira intorno e che mi rompe le No, scatole. e non vuole niente. Non se No, ne- no, no, non mi interessa niente, ciao. Mamma mia, tutte per oggi, tutte per oggi. Aio, ok, sta venendo pure la sorella ferita, ok. Allora, ok, sì, signor, sì, signora o signorina? No, signorina, ma scusi, ma lei... no, e da quanto tempo? Ma come da quanto tempo, per favore? No, dico da quanto Mi tempo faccia che andare- non ci vediamo! Mi Guarda, faccia andare le via. lente per lei è una donna chic, Madonna, mi con le faccia- lenti. Ce l'ho, ma... Le lente ce l'ha, un borsellino, il borsellino. Guarda, ma che dettaglio, Borsellino ma no, questo. ma tu sei Ah, il colluttorio, il colluttorio, senti? No, scusi, no, questa la voglio sentire. Il colluttorio per che cosa, scusi? E ti dite molo indulciato, può sempre servire. Ma mi faccia il piacere, non mi serve... Ma me lo faccia lei il piacere, sa? Signora bionda, signor, signorina, se vengi qua, vengi qui, vengi più, una, guardate qua, c'ho una, vengi qua, vengi più qua, vengi, guardate questo orologio, è proprio per no, lei. non mi serve Con il- no, signorina, No, no, no. Le mani- no, sente, non si Le arrabbia. mani, no. Allora, sotto al, con i vostri capelli questi spezza proprio, non ci Spezza? allora Io teniamo- non voglio spezzare niente. Lei è un talento, quindi ci danno varie lenti, il talento con le lenti. Dai, è bellissimo questi occhiali, quanto costano? Questi qua costano 55 euro. Prego. Che sa- Ne puoi tenere. Allora un borsellino che. Il borsellino che si dà. Sto cercando di fare una telefonata, come devo Sì. fare? Un gettone. Non Pure un un gettone. Mannaggia. Non interessa niente. Non mi interessa niente, Niente. mi spiace. E manca a te te l'ho arrivata a te. Niente. Sarà per la prossima. Arrivederci. Ma noi usciamo da un quartiere, chi se può fare? Mamma sempre a me mi vanno a fare spese più pesanti. Ah! Siete un poliziotto? Non signore, io sono della SVA, Società Venditori Abusivi, e oggi qui per lei c'è una cosa eccezionale! Che pulito a me? Come che pulito, però ma già dice la verità, voi tenete un piso... Ah sì! Io l'ho vista al cinema! Al cinema? No, quella qua vicino! Ehi, sì, la via fuori al cinema, si mangiando i popcorn! No, non stiamo mangiando i popcorn. Stavo guardando come si mangiano le patatine. Ah sì sì sì, sì mi ricordo. Ah poi ho visto pure a Mergellina si mangiando un gelato, un gelato. No, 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 no. Papà e mamma mi hanno accompagnato per come se mangiavo il gelato. Ah, bene, però guagliucci, dobbiamo imparare pure a tu mangiare, no? Per guardare. E poi per te io oggi qui c'ho un affare. Tengo un bel giubbino e jeans che alla fine del mondo, chi sei un giubbetto un giubbino e jeans a 3 piazze. No, non mi piace perché il tuo giubbino e jeans non te ne in mano. Non te ne in mano. Ma è questa è smanicata. No, non mi piace, sono contro la birra. Ma ti faccio risparmiare. E allora un bel bermudo di sto io, di sto dito mio, e a così e fai. A così e fai, a monduta. No, ma non devo piazze sotto, non mi ma perché cosce piccolino ma non mi sta bene, mi voglio bene, mi voglio bene. Ah, guarda qua, una cosa che non puoi dire di no, questa origine che si sta Ma non rifiutando. ne posso, ma No, perché ti piglia chi io? Acqua di Parma! Guardate, ma quale acqua di Parma? Io tengo l'acqua blocchetta e questo mi fa pure blin blin! Bah.